Okay. Hello, hi guys. I hope you are fine, everyone. Today we come to online live ផ្ទាល់តែម្ដង okay បាទចាំមើលបងប្អូនកុំភ្លេចជួយ share វីដេអូនេះផងណាបងប្អូនពេលឃើញវីដេអូនេះផុសពុបចូលមើលពុប share មួយពុបឆាប់បានរៀនណាបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំ live មួយ plate ទេ live តែមួយ plate ទេណាបងប្អូន share ទុករៀន Hi hello how's it going share okay ថ្ងៃនេះខ្ញុំរៀន live មួយអូដែរទេលោកអូយ live តាមFacebook តាម page ណា okay so hello how are you everyone please share this video to the other people to share and we will learn together about a very special phrases of English if you want to learn okay hello teacher hello how are you good we will learn about a special phrases all right hello sir hello Venerable Phai Mangkum sir and the other student as well please have share this video to the other students also all right okay please share this video and we will learn together បាទ share ឲ្យបានច្រើនជាងសុខាបាទ សុខាមិន20នាទីលេង 10k ជាងបាទ handsome teacher yeah thank you so much ណាក៏ថាចឹង all right hello my student please help share this video we will learn about phrasal spaces I'm sorry special phrases okay so this is actually it is for my students in special class but today I just come to give you a very few sentences about my class for someone who not yet registered to learn with me so you can learn online with me today only today I just share this and maybe I will do something else and then I will share with you okay so the more you have shared this video the more I will try to give the lesson to you all right hello teacher hello how are you okay but ចឹងថ្ងៃនេះ share hello មួយ share មួយបងប្អូនបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលយូរខ្ញុំមក live តែមួយ plate ទេចែករំលែកដល់បងប្អូនប្រហែលនាទីបាទអូខេតោះឥឡូវយើងមកមើលbe crazy about បាទ be crazy about កាលណាដែលយើងប្រើជាមួយអានេះ be នេះបងប្អូន crazy about be crazy about to speak Chinese មានអង់គ្លេសរៀនអង់គ្លេសសិនរករៀនចិនឯណាហ៎វាបងប្អូនខ្លាប់យ៉ាប់ហ្មងអាគ្នា live ថៃចង់រៀនចិនណាពេលគ្នា live អង់គ្លេសចង់រៀនថៃវល់ just kidding man be crazy about អញ្ចឹងកាលណាដែលយើងប្រើជាប្រយោគclear វាកុំភ្លេចប្រើជាមួយ verb to be ដែលពាក្យថា be crazy about នេះយើងប្រែថាងប់ងល់ខ្លាំងងប់បដ ாய் អ alright ងប់ខ្លាំងហ្មងបាទងប់ចឹង be crazy about នឹងប្រែថាងប់ខ្លាំងបដ ாய் បាទយើងនិយាយពីស្រឡាញ់ងប់ឡាញ់ងប់បដ ாய் ផ្កាប់ចានផ្កាប់ចាននិយាយពី fan ផ្កាប់ចានបាទអូខេឧទាហរណ៍ sorry អត់អីទេខ្ញុំនិយាយលេងតើបាទអត់ទេខ្ញុំនិយាយលេង okay my daughter is crazy about BTS I'm sorry បាទmy daughter is បងប្អូនមើលកន្លែងនេះបន្តិចអើយ sorry បាទ
chẳng dân complete pra verb to be dân mơ my daughter cứ chia con sray tay mình nè ca na bờ pra chia mui nâng verb to be chẳng verb to be bay mày đấy bà cho bọn là cá bằng phốn am is hay nâng a mày đấy am is a chẳng my daughter bị sao nâng she cứ chia stray khơi sray mình nè nâng ca na pra chia mui nâng verb to be tao do em mà chui that is mày đấy bằng phốn my daughter is crazy about BTS យើងប្រែថាកូនស្រីខ្ញុំងប់នឹង BTS បាទអូហូកុំឲ្យណានិយាយប៉ះ BTS និយាយប៉ះមិនបានអាហ្នឹងគេហៅថា fan ផ្កាប់ចាននេះ be crazy about BTS អូខេយើងប្រែថាងប់ខ្លាំងបាទស្រឡាញ់ងប់បណ្ដោយបាទកាប់មុខបាទអាហ្នឹងគេហៅថា crazy about អូខេអូខេតើបងប្អូនកុំភ្លេចជួយ share វីដេអូនេះផងបាទអូខេចង់ចេះនិយាយអង់គ្លេសកុំតិចរៀនភាសាលេខសារអូខេតោះពេលឃើញវីដេអូនេះ share ម្នាក់មួយមកបងប្អូនណាបើសិនជាបងប្អូន share បានច្រើនខ្ញុំនឹងព្យាយាម live បន្តទៀតខ្ញុំនឹងព្យាយាមBTS ស្អីគេខ្ញុំមិនដឹងដែរហ្នឹង BTS ស្អីគេបាទបើបងខ្ញុំចង់ធ្វើតេស្តមើលថាពេលខ្ញុំ live អញ្ចេះមានបងប្អូន share ច្រើនទេបើមានបងប្អូន share ច្រើន control ច្រើនខ្ញុំនឹង live បន្តទៀតខ្ញុំនឹងព្យាយាមរកពេល live បរៀនចែកជូនដល់បងប្អូនណាអញ្ចឹងកុំភ្លេចជួយ share ម្នាក់មួយផងដើម្បីខ្ញុំ live បរៀនបងប្អូនផ្ទាល់តាម Facebook តែម្ដងបាទអូខេមកទៀត I am crazy about her now okay I'm crazy about her now អញ្ចឹងអានេះ my daughter ប្រើមួយហ្នឹង is បើ I verb to be របស់វាគឺ am ឲ្យយើងចាំតម្រងរបស់វាអញ្ចេះគឺប្រើមិនចេះខុសទេបាទ I'm crazy about her now ប្រែថាខ្ញុំងប់នឹងនាងហើយបាទងប់បដោយបាទនេះទៅងប់បដោយ crazy about អូខេឧទាហរណ៍ថាBTS ណាគេអូលេខសើចអូខេឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំលួចស្រឡាញ់សុខាមកអូសុខាល្បីតារា TikTok ខ្ញុំតារា TikTok alright so I am crazy about សុខា right wow crazy about her right ស្រឡាញ់ផ្កាប់លឺសូរសលេងឈប់ធ្វើការឈប់រៀនទៅមើលនាងតែម្ដងនេះ I'm crazy about her okay you understand right okay share មួយសិនចាំចូលមករៀនវិញអូខេ share ទុកមើលទៅអូខេអញ្ចឹងចប់ clear crazy មកពាក្យថា fond of be fond of យើងប្រែក៏ប្រែថាចូលចិត្តខ្លាំងអានេះវាលក្ខណៈមួយចូលចិត្តខ្លាំងតែវាមិនដល់លក្ខណៈ hello teacher be fond of នេះវាស្ថិតនៅក្នុងការចូលចិត្តខ្លាំងតែវាមិនមែនដល់ដំណាក់កាល crazy about ទេណាវានៅប៉ំនៅក្នុងលក្ខណៈមួយដែលគេហៅថាចូលចិត្តខ្លាំងតែវាមិនមែនដល់ថ្នាក់ crazy about តែ crazy about ពិបាកកែសោយទឹកប្រមាណវត្តក៏ពិបាកកែដែរបាទអាហ្នឹង crazy about អញ្ចឹងដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹង be fond of កាលណាបើប្រើជា clear នេះត្រូវការ verb to be ត្រូវបំបែកតាមប្រធានរបស់វាឧទាហរណ៍I ត្រូវប្រើជាមួយ am អញ្ចឹង I am very fond of you you know I am very fond of you you know ប្រែថាខ្ញុំចូលចិត្តអ្នកខ្លាំងណាស់តើ you know ទេ alright I'm very fond of អញ្ចឹងអា clear នេះ fond of នរណាម្នាក់អូខេបងប្អូនទៅចំណាំថា fond of នេះចូលចិត្តនរណាម្នាក់ប្រសិនបើចូលចិត្តនឹងជាកិរិយាសព្ទត្រូវថែម ing បាទសំឡុងពលលោកគ្រូឲ្យបង្រៀនឲ្យបានច្រើនព្រោះខ្ញុំចូលចិត្តណាស់បាន share អត់ខ្ញុំនិយាយតាមត្រង់fan យើងមិន fan លក្ខណៈបងប្អូនកូនសិស្សយើងគាត់និយាយអូខ្ញុំចូលចិត្តលោកគ្រូណាខ្ញុំចូលចិត្តណាប៉ុន្តែផមដល់មិនដែល share ទេវាចូលចិត្តនោះចូលចិត្តសុំឲ្យ share ស្មើចែកចំណេះដឹងអត់ខ្ចី share បើនិយាយវាចូលចិត្តអូចូលចិត្តណាបាទ I'm crazy about teacher ណាលេខសើចទៀតអូនេះគុណអូខេ
chẳng fond of ní person bao chia verb trâu tại time ing bao chi niệm bạch time thì ok ok nè để con yeah sorry để con mơ nè mình để con mơ để tao rồi nè why I am very fond of football right I'm very fond of football và cho chất football khăng hơn này đặt dụng với tiền pro anh lần bắn bát cả club ấy thế alright I am very fond of football nhóm bất chia lánh cho chất football cái là bà toát khăng mình tên bàประมาณไงมุนนู่นเนี่ยแฟนเราบอกBTS ให้นังแฟนเราบอกโรนัลโดมันเยอะแฟนนั่นนะพวกวัดไม่โอ้ยก้อนแต่ชลุกเนียบก้อนแต่เรื่องโจจัดเพลงนี้เพลงนู้นชลุกเนียเป็นกันดังโอ้ยโยนไปได้ This is called crazy about alright I'm very fond of football ខ្ញុំចូលចិត្ត football ខ្លាំងអូខេចូលចិត្តខ្លាំងmau clear មួយទៀត to obey ខ្ញុំเสียហើយលោកគ្រូ very good student វ៉ាជួនពរឲ្យបានសម្រេចតាមក្តីស្នេហាណាកូនណាកាន់តែ share បានច្រើនជូនពរឲ្យបានសម្រេចតាមស្នេហាបើថាមិនតាន់មានសង្សារទេឲ្យមានឆាប់នេះជូនពរឥឡូវហ្នឹងពីកូនជូនពរក្នុង comment មួយណាអូខេ to obey បាទ hello she was with me អូខេខ្ញុំសូមអធិស្ឋានពេលខ្លះ comment ខ្ញុំមើលអត់តាន់ទេណា to obey ពាក្យថា obey យ៉ាងអានេះមិនអានថា obey ណាបងមិន obey ណាអានថា obey obey អូខេ obey to obey បងប្អូនចំណាំកន្លែងនេះប្រសិនបើខ្ញុំដាក់ពាក្យថា to គឺបានន័យថាពាក្យនេះជាកិរិយាសព្ទវាមិនមែនជា adjective ទេអូខេវាជាកិរិយាសព្ទឧទាហរណ៍sorry អានេះប្រែថាគោរពតាមនឹងភាគច្រើនគឺគេសំដៅគោរពតាមវិន័យច្បាប់ទម្លាប់អីហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅថា obey ឧទាហរណ៍ we must obey the traffic law we must obey the traffic law ដូចមួយថ្ងៃនេះដូចជាព្យាយាមចាប់មែនទេចាប់អូតអត់ពាក្យមួកប្រហែល 60000 អត់ពាក្យមួក 60000 អត់កញ្ចក់ចាប់បែងចាប់អញ្ចឹង so in order to កុំឲ្យប៉ូលីសផាក you have to obey the traffic law okay if you don't want ឲ្យប៉ូលីសផាកyou have to obey the traffic law right you understand I hope you understand okay so you have to obey the traffic law you have to obey the traffic law they are not serious okay we must obey the traffic law មក example មួយទៀត I will obey what you told me to do និយាយល្មមប្រយ័ត្នលើសលោកគ្រូ okay I will obey what you told me to do okay I will obey what you told me to do I will obey what you told me to do ខ្ញុំនឹង obey ខ្ញុំនឹងប្រាប់sorry ខ្ញុំនឹងគោរព what នេះនៅអ្វី you told me to do ខ្ញុំនឹងគោរពតាមយើងថាគោរពតាមទៅ what នៅអ្វី you told me to do ដែលអ្នកបានប្រាប់ឲ្យខ្ញុំធ្វើ I will obey what you told me to do okay I will obey what you told me to do I will obey what you told me to do okay okay មកមួយទៀត be obedientមិញ to obey ប្រែថាគោរពតាមរីឯ be obedient នេះយើងប្រែថាដែលស្ដាប់បង្គាប់បងប្អូនដែលស្ដាប់បង្គាប់បានន័យថា be obedient នេះខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងកាលណាបើប្រើផ្ដើមដោយ be យើងត្រូវតែបំបែកវាទៅ am is are
ok chẳng bà thiên vi chia sẻ chẳng ta is bờ they are bờ I am mấy chẳng tới nè mong phone đi nuôi hỏi chẳng be obedient ní person bởi dương vô tập ra từ tay bầm bay vi từ tam pro thiên ok ta lấy chẳng mơ my children are very obedient anh ní dương mình men an tha children thế dương an tha children ý cho là kêu mấy bạn anh ấy đã em mà children ở miền A phong năng người đấy ý my children cô ta đã lại em máu vì chụp hú qua chân á cao nào bảo hú qua chân á ta đã cho môi A ở tay children cái lại ní vi chia plural auto vi chia plural auto ơi bạn này thà biển năng việt smart năng hú qua chân á đòi thọ chia là bao vi mạch thêm e thế ok mạch thêm e thế chẳng bao mạch thêm e vì đã a bàn hơi ok còn màu vô là kêu đã e phóng bích đã a men tay my children are very obedient my children are very obedient con bậc nhóm are very obedient rồi ta con bậc nhóm cứ đọc bằng quạt cứ bộ quát cứ very obedient cứ có đọc bằng quạt này bà yes okay okay he is an obedient student okay he is an obedient student dương pra thầm mấy ý cho anh ấy mấy bạn đã ơn màu pia pia thằng obedient nè việc phải đam đôi sra o cả na bờ pia na để phải đam đôi sra o vì chừng niếm anh ấy ta compound não mong bốn giang à là ní trâu đã earn mình đã ở đây đã ở đây ok giang he is an obedient student he is an obedient student dương pra thá bây dương pra tập lặp tập rồi chứ ok dương pra thầm mấy quát cứ chia con sớ đa sẽ đắp bằng quát mà nè nhưng phải tập lọc từ rồi vậy mà đó bọn riêng phải lấy đăng ấy mà nói bọn he is an obedient student nhưng phải tha quát cứ chia con sớ đa sẽ đắp bằng quát mà nè ok he is an obedient student ok anh ở bạc ở linh okay so that's all for today everyone we finish our phrases for today and thank you for watching and if I have talked or say something which is not appropriate or affect your feeling please forgive me what I am doing what I'm teaching or my acting is just want to be funny just want to make you not sleepy when you learn with me so please forgive me if my speech if my activity you know my body language is not good please forgive me what I'm doing is just want to share my knowledge and just don't want you to be sleepy at this time because it is almost 9 o'clock okay so that's all for today please have share this lesson and in my free time I will come to share with you again online okay thank you so much bye bye good night